Bosen makan di warteg. Kayaknya coba lunch di luar negeri kali ya. Mau bikin paspor tapi nggak pengen yang biasa aja. Karena flagnya besok bikin paspor percepatan seru kali ya. Di kantor migrasi Tanjung Uban sama seperti kantor migrasi lainnya. Aku bikin paspor 10 tahun 950 dan biaya percepatan 1 juta rupiah. Murah aja dan paspor bisa jadi di hari yang sama. Worth kan? Kalau kalian lagi bosan atau stres, suka tiba-tiba bikin paspor percepatan kayak aku nggak? Coba komen di bawah.